Sebelum menonton video ini, jangan lupa klik tombol subscribe dan klik tombol lonceng di bawah. Karena video ini gak bakal mulai kalau kalian belum klik tombolnya. Oke? Gua kasih 10 detik. 1, 2, 3, 8, 9, 10. Kebetulan lo ada di sini ya. Lu wah kali tapi lu nggak ada. Hanya lu kata dapat kabel lu mobile sawah lo nih. Ha. Oh, udah kasih DP ah. Ah, oe udah kasih DP dua. Oh, lo jelek-jelekin Oe ya. Ah, gua udah le. Ah. Karena kau semua udah punya oe di sini. Katanya Oe beli mahal mula. Ah, ayo gua berani mahal. Ah, ayo. Apa? Cuma kekelasan Ah, iya, lu pulang aja. Ah. Cek cek di daerah sini udah kuasa kucek atong. Kekuasaan ini Ayo. udah gua kuasain. Lu nggak usah ngerebut di daerah sini lagi, di desa Tegalangu cek. Oe punya anak buah. Ah. Kemarin juga sama Sulpai sini ya. Iya. Ah. Katanya sawah sini punya Oe. Ah. Ayo. Lu sebelum lu oe dulu ah. Oe udah kasih DP mahal. Ah, ayo. Lu kasih berapa DP? Ah, Ini bagaimana Ayo. ini? Ah, lu katanya kemarin udah beres ah. Udah rapi ya. Udah. Ah. Udah. Coba lu nanti lu itu beresin lah. Ah. Oe nggak mau tahu lah. Ah, lu mau apa? Ah? Udah, lu sekarang ketemu sama Lonia. Hanya. Lu tanya dia, udah oe kasih DP. Hanya. Lawan, Bah, lawan, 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 Bah, lawan. Bang, jangan suka ngadu-ngadu si Encek gua lu. Emang kenapa? Kepala lu. Udah lu diam aja, lu menang urusan si Encek lu. Sama aja ini urusan gua. Ah. Kemarin juga anak buah Oe sudah ke sana. Ah. Katanya Oe yang mau bayarin Ah, semua ya, sawah. lu kalau katanya hanya sama Lonia. Ah, oe udah semua kasih ke dia. Ah. Lo kemarin udah ketemu Bapak Lonia? Udah. Oh, lo juga udah? Udah. Oh, udah. Ah, udah tinggal sekarang kita temuin aja Bapak Lonia. Ah, oe, Oke, kalau udah begitu gua cek. Kasih DP ah. Ya. Ah, Ah. iya. Kita ketemu di Bapak Lonia. Ah, iya, udah Ah, siap. Ah, Ya, pulang lah. ah, iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam pemuda. Sebelumnya numpang tanya, Ya, ini daerah mana ya? oh kalau ini sih udah daerah Tegalangus pemuda. Emang ada apa ya? Enggak, saya mau nyari saudara. Oh, kira-kira namanya siapa? Siapa tahu saya bisa bantu saudara. Oh, namanya Kong Mumin. Oh, Kong Mumin. Iya. Kalau Kong Mumin mah yang guru ngaji itu ya? Ah, iya betul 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 itu dia. Nggak jauh rumahnya dari ujung seberang yang dekat rumahnya kepala desa Lurah Jabar Nur. Oh, iya. Berarti nggak jauh lagi nih. Nggak jauh. Pemuda ikutin jalan sini saja. Dari sini? Ke sana di ujung, ntar ada Ujung, kobong. ada kobong. Iya, kiri kanan, kiri kanan. Nah, Iya. di situ ada kobongnya. Oh, di situ. Iya. Oh, ya udah dah. Saya berangkat ya. Makasih ya, Iya, Pak ya. pemuda, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. Ayo, Nak, kita mulai ngajinya ya. Bismillahirrahmanirrahim. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. Allahumma barik lana bima صراط الذين أنعمت عليهم razaqtana wa qina azabannar. Coba ulangin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Allah, pintar-pintar murid engkong. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Besok balik lagi ngaji ya. Ingat ngaji, jangan main PS mulu, oke? Ya, yaudah sekarang pulang dulu. Waalaikumsalam. Aduh, pintar. Sadaqallahul azim. Gimana ini? Ayo, mau minta izin kok. Ayo balik dulu ke rumah orang tua dulu sementara kok. Nanti kalau emang urusan saya sama orang tua itu selesai, insya Allah ayo balik lagi ke pokoknya. Lu kenapa? Ayo ada urusan dulu sama orang tua kok. Oh, yaudah hati-hati kalau gitu ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ong, Ya, kenal sama saya. siapa emang ini? Ayo Mus, anaknya Babe Koyop. Oh, Mustari. Iya, anak Babe Koyop. Oh, udah gede lu, Tong. Iya, Kong. Eh. Kita nyariin alamat Kong susah ini. Sampai ke sono kemari. Oh, udah gede karena mengandung Tong. Iya, Bapak sehat, Bapak? alhamdulillah sehat. Ya udah. Kong ini siapa ini? Ini murid saya ini. Ini siapa dia? Arjun. Oh, Arjun. Arjun yang dulunya ngangon kebo. Iya, udah pinter sekarang dia. Emang ini siapa kong? Mustari, anaknya Bang Koyop, CS Engkong ini. Oh, yang dulunya ngangon kebo kong. Itu iya. Masya Allah Bang Mus, sekarang gantengan dikit ya, Ya Bang Mus. elah lu bisa aja, Jun. Set. Oh, lu si Arjun. Iya Bang. Arjun. Yang dulu diperakin bebek mulu. Buset, Masa masih Allah, ingat aja, Bang. Jun. Ah, lu. Lu, apa kabar lu? Alhamdulillah baik Bang. Ini kantong doang kering ini. Udah gede lu, Jun. Masa lu, Jun. Jadi Sampai lupa muka abang kita. sama gua Jun. Lu gua inget sama-sama dikit sih gua muka lu mah. Buset. Iya dah. Aduh. Ah, lu lo ini mau kemana? Ah, iya niat gua mau ke rumah lu ah. Ah, itu lu yang kebon lu mau jual nggak? Ah, oh ya niat mau bayar ini semua kebon. Ah. Ah. Tuh, gua kan mau ke rumah lu ini mau niat gua mau bayar ini. Udah Roni, lu nggak usah mikir-mikir, lu jual aja kebun lu bener kata encek gua Roni. Ah, ya betul betul. Ah. Cek, saya pikir dulu, Cek. Oh, ya, udah terserah lu ah. Ah, ya, yang penting lu kalau udah mau jual lu bilang wae ya. Ah, oh ya. Ah, ya. Kita kerja udah lama di Babalong Seng nih. Tapi kita belum dikasih-kasih tugas sampingan sama Babalong. Iya bener bang. Mending aja kalau dapat kerjaan mah kita dapat bonusan. Iya, ntar kita tanya ke Babalong Seng biar kita dapat tugas sampingan sama Babalong Seng. Boleh ji bang. Iya. Bang, mending kita ngopi dulu bang lah. Ya, nunggu Babalong Seng lama nunggu. Ayo mau duduk dulu lah. Ayo. Halo. Oe mau bapak lo nih mau suruh dia jual kau ya. Ah, oe punya centeng dua mana nih ya? Oh, lu centeng sini lo. Tuh, baru nyampe. Duduk. Ah. Ini begini. Lo orang berdua gue perintah. Suruh ke rumah bapak lo nih. Suruh dia jual mau sawah. Ah, ya. Ya, nanti kalau lo berhasil, lo nanti gua ajak seneng-seneng. Nah, kita joget nanti di sana lah, ya. Pokoknya harus berhasil. Lo ke rumah Bapak Loni dulu dah. Oke, siap. Kita berangkat, kita rampas sawah kau ya. Ayo, Bapak Lonsing, kita mau Lo ke sono cepet lah dulu. pergi lah, ya. Ya. Ah. Mudah-mudahan lo orang berhasil lah. Ya. Ah, nanti gua ajak seneng-seneng lah. Abang Loni ya? Iya, Cek. Bang Loni mau jual berapa sawah? Waduh. Gimana, Cek ya? Ah. Ntar deh, Cek. Saya pikir-pikir dulu, Cek ya. Ah, lu jangan mau kelayu sama Cek Atong ah. Oke berani mahal. Tadi duit mana? Ah, Ini ada. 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 Oh ya, gimana? Ya udah, Cek. Nanti ke rumah aja, Cek. Oh, nanti urusannya di rumah. Iya, Cek. Oh, baiklah kalau begitu ya. Misi ya. Iya, Oke mau balik ah. Iya. Ya. Ah. Oh, cepat balik ah. Ya, ah, balik. Iya. Oh ya, hati-hati ya. Jatuh lu. Ron, keluar Ron. Ron, Roni. Roni, keluar. Bang, kenapa, Bang ya? Gua disuruh sama Mandor Yaya. Mandor Yaya itu disuruh sama Cek Atong. Itu masalah kebun lu itu. Cek Atong mau. Gimana itu Roni? Nah, itu warisan bapak saya. Nanti kalau saya mau jual, saya kabarin abang. Selain Cek Atong nggak ada yang tinggi harganya, Ron. Betul tuh bang, udah Ron, lu jual aja tuh tanah. Enak, lu bisa beli rumah bagus. Woi, kalau orang udah nggak mau jangan dipaksa, ntar gua bacok batang leher lu. Emang lu siapa? Nggak ada urusan gua sama lu. Hah? Gua di mari disuruh sama Bapak Aung. Di mari. Buset. Udah lu nggak usah ikut campur. Brengsek lu. Ya lawan lah. Ayo, Ayo, kalau berani mah. lawan. Jauh Lu, udah gua ngajarin. Lu, maju sini lu. Iyalah, si Gondrong kenalin. Waalaikumsalam. Iya, kebetulan lu mau ke sono. Abang emang mau ke sono? Iya, aku mau ke sono ini. Udah yuk kalau gitu sekarang. Ayo, udah, jalan, Bang. Udah bang, ayo kita paksa si Roni buat Ayo, jual tanahnya. kita paksa. Roni, lu jual nggak tuh tanah tuh? Ini yuk. Jual nggak tuh tanah? Ampun, Bang. Lu jual tuh nggak kebun lu? Hah? Gua tebas ini leher lu nih. Siapa lu? Baru urusan sama lu. Jadi lu lagi. Iya. Rese di sini. Gua udah peringatin sama lu. Lu kalau bikin rese di mari, gua habisin lu sekarang juga. Nih, si Gondrong punya kuasa. Ayo kita serang sekarang. Boleh juga permainan lu. Ini dia yang gue cari-cari. Gua kata juga apa? Lihat anak buah lo. Anak buah gua boleh kalah nih si Gorong belum tentu kalah. Baik, hari ini gua habisin sama akar-akarnya. Ayolah. Ya. Boleh juga permainan lo. Si Gondrong yang punya nih. Gue pengen tahu sampai mana lu punya jurus. Gue pengen tahu sampai mana lu punya jurus. Si Gondrong yang punya nih. Rajanya silat. Keluarin tuh kolong. Ampun. Kemarin lu gua maafin. Ampun, Bang. Sekarang lu gua matiin. Ayo, ulang lagi, Pak. Ayo kita pasang. Gua kita Roll kamera, action. Salah lupa dia bukan sikut. Oh iya, sikut habis ya. Sikut. Iya. Gue pengen tahu sampai mana lu punya jurus. Tolong lah. Kalau bukan yang ngomong tadi aku nih. Sini Rodo. Lu jual nggak tanah kebun lu? Tanah kebun. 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 Lu jual nggak tanah kebun? Saya Lon. Selain cek atong nggak ada yang tinggi.